Mata upu e lua se fululua. O mea e whaamamau ai e le faitaulanga I mea paia. Ua whetalai mai fo I ova ia Mose. Ua whapea mai. Whai atu ia Arona mo Natali. Ia lantou whaamamau I mea paia le whanaunga Israelu. Ina nei whaaleanga ina lo ingo paia I lantou I mea ua lantou whaasaina mo au. O au o Yehova. Whai atu ia I lantou. Ai se tangata o lo outou ainga uma I o outou tūpulanga amuli. E aliwane o ia I mea paia ua whaasaina ele whanaunga Israelu ia Yehova. Aolo ia ante ia se mea leanga I o ia. E wawai e se ina lava lea tangata I uruma. O au o Yehova. Ai se tangata o le whanaunga Arona ua le pela. O ia ante ia se ngau. Ele ai lava o ia I mea paia. Ina se ia mama o ia. Ai se paia tu foi se mea ua leanga o no le tangata ua oti. Po se tangata ua alu le sua o lona tino. Ai se tangata foi na te paia atu I se mea totolo e leanga ai o ia. Ko se tangata e leanga ai o ia I se mea leanga o ia ante ia. O le tangata lava na te paia atu iai. E leanga o ia se ia o I le afi. E le ai fo o ia I mea paia se ia ta e lea lava lona tino I le vai. A ngoto le la. Ona mama ai lea o ia. E muli ane ona ai lava lea o ia I mea paia. A wao ana lava mea e ai ia. Ai se mea ua matefua, po ua sae ia. A wale aina lava ia ne ileanga ai o ia ia te ia ilea mea. O au o Yehova. Ia lantou tausi usi ia usauninga. Ina ne ilo fasala ai I lantou, maoti ai. Pe a fai lantou te soli ai. O au o Yehova o le whapa ia ina I lantou. E le ai lava se tasi tangata ese I le mea paia. O le tangata ese wala mafuta ma le faitaulanga. Po se ua ngalua I le totongi. E le ai lava o ia I le mea paia. Ai a fai e Faitauina le faitaulanga se tangata I ana tupe. E ai ai lava o ia. A toa male ua whanau mai ilo na ainga. La taute a ai ana lava mea e ai. A fai fo I wanofo tane le a fafino le faitaulanga I le tangata ese. Awane I ai o ia I se taulanga I mea paia. Ai a fai wa oti le tane le a fafino le faitaulanga. Pa ua a le ia o ia. Ua le ai fo I sana tama. A ua fo I mai o ia le a inga o lona tama. E pei ona iai ina o teine o ia. E ai lava o ia I le mea e ai a lona tama. Ai le ai se tangata ese na te ai ai. A fai fo I aina I se tangata le mea paia. Ma le leiloa. Ona whao popo ai le e ia lona vaenga I lima o mea. Ma watu ai le faitaulanga. A toa ma le mea paia. Awa fo ina I leanga I ate I lato o mea paia le whanaunga Israelu. Wa lato faitaulanga ai I a Yehova. Ma lato whaano fosala I lato o no le sese. Ne wa lato a ai a lato mea paia. Awa o Yehova o le whapa ia ina I lato. Ua whetalai mai fo Yehova ia Mose. Ua whapea mai. Ina whai antu ia Arona. Ma o Natali. A toa ma le whanaunga uma Israelu. Ia whapea antu ia I latou. Ai se tangata o le ainga o Israelu. Po se tangata ese I Israelu. Ua fia avatu sana taulanga I mea uma na ia tauto ai. Ma mea uma e whaifua I le loto I mea latou te whaitaulanga ai ia Yehova. E whai ma taulanga mu. Tau te whaia ma le loto I ai o se manu po ai sao o na lelei. O se povi. Po o se mamoe. Po o se oti. Ai se manu o I ai se mea leanga. Aua tau te avatu ai. Awa e le talia lea mo outou. Ai se avatu se taulanga whaafetai I a Yehova. E whaataunu ai le mea na ia tauto ai. Po o le taulanga na te whaia fua I lona loto. Po o se povi. Po o se mamoe. Ia sao o na lelei. Ina ia talia. Awane I ai se mea tasi e pona ai. O se mea ua tawaso. Po ua ngau se vai. Po ua mutu. Po ua I ai se papala. Po se mai pa ua. Po se mai mangeso ua po ua. Aua tau te avatu mea ia I a Yehova.
Awa fo ito te whaia i taulanga e whai le awhi lungo le whata whai taulanga ia Yehova. O se povi, po se tambai maa moe ua iai se mea whaalenga tusa, po ua avilu. Whai talia lava oe o na whai taulanga ai e whai ma taulanga ua e loto lava o na whai. Ai le talia lava lea i le mea na e tauto ai. Aua tau te avatu ia Yehova se manu ua tuituia, po ua momomu, po ua o mia, po ua sele sele ina o na fua manava. Tau te le whaia fo i lea i lo o tau nuu. Awa fo ine i avatua mai le lima o le tangata ese, le mea e aia lo o tau watua i se tasi o ia mea. Awa o iai lo lantou leanga, e iai mea e pona ai i lantou, e le talia ia mo o tau. Ua fetalai mai fo i Yehova ia Mose ua whapea mai. A whanaua mai se povi poa, po se mamoe, po se oti. Ona iai leo ia ilona tina ia so e fitu. Ai amanta ile aso walu ma aso walu manai. Ona talia mataulanga e whai le afi ia Yehova. Aua tau te whasie se povi, po se mamoe. A toa malana tama ile aso e tasi. A whai fo i tau te loto e whai se taulanga whaane ene e ia Yehova. Ina a whai taulanga lava ia ma le loto. E aina lava ia i lea lava aso. Aua nei toto e sina mea i ante outou. Se ia tae au. O au o Yehova. I outou tau siusi au polo inga. Ma i outou whaia. O au o Yehova. Aua fo i tau te whaaleanga i nalo i ngopa ia. Ma ia whapa ia ina lava au i le whanaunga i Sauraelu. O au o Yehova o le whapa ia ina outou. O le au mai ante outou nei le nu o ai kupitu. E whai mo outou watua. O au o Yehova.